set, Enduromix, second set, Enduromix. Second set, Enduromix. Na dire si Kinkin, welcome. Bibi Palad. Loy Loy. Sa pringalan ni duha. Okay, balik. Wala. Start. Okay, baby, naguna, baby. Agay, nakuha sa ni Kinkin. Baby kadua, Loy katulo. Kaupat ikalima. Wapagani final, sige bad start. Enduromix niya second set. Underbone na gyapon, Enduromix underbone na gyapon. Pagpakanay, Kiking welcome og si Bibi Palad. Katulo si Loy. Maintain, Kinkin. Bibi. Dikit na si Bebe o si Kinkin, nagdikit na. Sabi nga pagpagkanay sa duha. Winaswasa na isla Bebe o si Kinkin, welcome. Matirang matibay. Tira Loy, katulo Loy, katulo. Kaupat ikalima. Walang mabago, Kinkin pa rin. Ikaduha si Bebe. Loy katulo. Okay, Kinkin naguna sa second set sa Enduromix. Ikaduha si Bibi Palad. Ikatulo si Loy Masida, ikatulo. Kumanan ni final na yun.